제가 세계 최초로 이런 상을 받게 영광스러운 일들이 있어가지고 진짜 잊지 못. 잠시만요. 세영 씨. 블레시다. 제가 세계 최초로 이런 상을 받게 돼. 내 안에 태가 있는 거네. 어마어마한 거. 최초 레트모 웨딩 최초. 생각을 하지? 태가 있는 거네. 최초 레트모 웨딩 최초. 내 안에 태가 있는 거네. It's so short. 참고나 어마어마한 거. 내 안에 태가 있는 거네. Mon concert à Paris, c'est la première fois et j'étais vraiment choqué. Mon concert à Paris, c'est la première fois et j'étais vraiment choqué. Mon concert à Paris, c'est la première fois et j'étais vraiment choqué. 기억할게요. 죄송합니다. bless you. Thank you. 하고 바로 영어. 1대0으로 앞서 안경팀입니다. Please invite us, Alfie. Please invite us, Alfie. Bless you. Bless you. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미. 제가 세계 최초로 이런 상을 받게 돼서 Please invite us, Alfie. Bless you. Bless you. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미. 이게 없네. 지금 1대0으로 앞서 안경팀입니다. 석진이 딱 이렇게 해서